To hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Lasi pini a-video abang ke dei, nanglitum aphan nangpaklang ponpo, nanglitum theklongji. Non kachethangnei Langmepi Amnang LP School pathu aklam along kebi pon KKCA program mate Karbi Kurusar Chingrum Amei pusi bangso a-program keseng pon, lapen lasi non kevangji tarik 7, Sunday Deobar arni lo. Lasi nanglitum ta kadokave aphan ta neli ahin ta nangthan nangpachini nang invite lo, lasi nanglitum apor nangchetong tha bangso program thepik an, lapen KKCA program abang ke, mane pining abang ke pathe ponpik lo, lapen abolon ta do ponpik an, lapen chepado ponpik, lasi bangso program along kevangji ilitum kachinghonnei mate ilitum kachopha ali sarpo Karbi Anglong along ilitum kachinghonnei CM Doctor Tuliram Ronghang aphansi ilitum chopha ponlo chief guest ke, lapen CM pen kechenglo MP, EM, an la-an anta ke Karbi Anglong kethe keding atum anta vanglapo, lapen la-anchot ta kelang bangso program along abang ke thepik an, athema Karbi Anglong along lunsepo lunsepi kedo atum anta, ko-an ma lunsepo lunsepi kedo an Karbi Anglong pen ta vanglapo, anuttin ta hanglapo lapen nangchetongdun lapo, Sonjit pen kechenglo, Bijoy, Prem, itum ta vanglapo, lapen akimi aban sengkar anta vanglapo, nanglitum thekdun longlapo. Lasi bangso program lake Langmepi Amnang LP School pathu aklam alongsi bi ponlo, lapen Deobar tarik non May chiklo tarik 7 si doji, anaro abang ke meeting dopo, lapen ke ajo abang ke kelun kekan program dopo. Lasi nangli neli ahin ta nangchiningrilo, nanglitum ta nangchetong tha, ahin ahin ta vang tha, program thepik an. Lapen bangso a-program KKCA a-program along abang ke tarik 7 ke program lo, meeting pen ajo abang kelun kekan amalin dopo, lapen tarik 6 abang ke lapen aphrang tarik 6 arni abang ke lake khela dula khel mane ke kachingbai pen kechenglo, rusit kachevung, kechon, chekarlu, lahai an khela dula do, lasi pini abang ke tarik 6 lo, lasi pini abang ke nanglitum aphan bangso program along, KKCA program along, kosonsi khela dula kedo ma, nangtum thek ponlo, pu nangpaklang ponji pusi neli ahin pen bangso video bonailo hedi. Lasi non nanglitum lang-oi, khela dula, bangso field along, bangso program along, khela dula, kosonsi khela dula kedo ma, komatsi kehai ma, komatsi kerem ma, nanglitum chini ponpo, lasi video abang ke kelang ning chepading tha, lapen ke channel abang ke nang follow tha, lapen ke like, comment, mesen son pi tha, lapen subscribe tha. Kachinghon ke korte ingjir mate don atum mane ili Karbi kedo kadokave ta mane kachinghon ke kenangsotlo. Lasi non abang ke video lang ponnang, khel abang lang ponnang. Lasi non don marli atum non abang ke dei, pathu chengche aphrang aphrang adi, bangso committee do, lapen volunteer do, lapen reception committee ta do, lapen KKCA program along secretary president, lapen ke ahin ahin nangchetongdun, lapen ke rong asar nangchenglok, bangso pathu chengche aphrang bangso mane volunteer atum mane KKCA ahin pen committee atum pen mane dei isi poho arak pon, lapen poho pi pon, lasi non poho karak lang pon thuna. Borsing Terang, Game and Sports Secretary. Lasi adunthu aso Game and Sport along nangchetongdun, itum a Central Committee, Kurusar Karbi Kurusar Chingrum Amei akurupo sar Wilson Tisso, alangli nangchetongdun, alangli aphan sitame manpeng Karbi apoho pen karcho pangchoningri lo. Lapen alangliphan arju det aphi adunthu KKCA Langmepi Havar Amei akongchung abang sar Babu Sing Tokbi alangphan sitame Karbi apoho pen karcho ponji aphan choningri. Si alangliphan sitame Karbi apoho pen archo ponji. Lapen adunthu alangli sangdolang sar Babu Ingti, sector in charge, alangli sitame. Polo Terang, Karbi Kurusar Amei along abidi sarlo, alangliphan si abidi sar kachehang. Alangliphan sitame suri suri abidi suri nangpidunji aphan, mane alangliphan sitame mei phun, mane mei phun alangliphan pui pakar. Lapen non abangke kapathu angbong pen non abangke kechengsi lake cake cut kachingbai. Bangso cake cut kachingbai lake sarpimar atumsi cake kachingbai ponpo, lapen komatsi kehai komatsi kerem ma nanglitum ta thekponlongpo. Lasi non abangke sarpimar atum cake cut le langthu nang dei. Lapen donmarli atum non abangke okorjang atumsi non abangke cut ponpo, okorjang atumsi cake kachingbai pado ponpo, lasi non abangke okorjang atum aphan le cake kachingbai langpon nang, komatsi first, second division nangtum ta thekponlongpo, arloso cake cut ke langmesen mati dei, lasi non arloso okorjang atum cake cut le langpon nang. So donmarli atum non puthot danglo labangke pinso atumsi cake kachingbai dolo, lasi non pinso atum pinso ke jakong dopik an, lasi komatsi cake kachingbai ke-un ma, sarmar samar kapangbuisi non kapakat lo, lasi komatsi cake kachingbai pen pinso mo ke-un ma hedi, ale ilitum langpon nang. Lasi donmarli atum non abangke cake kachingbai ahin abangke la-an avelo. Lasi non next abangke kedo thuji ekdom ining karongpik pathu lake akher lo, mane roset kachevung, non lake chengsi kachevung pon lake sarpimar atumsi kachevungpo, li bangkep, li bangkep si non abangke sarpimar a-group si mane non roset chevung ponpo, lasi komatsi kehai ma, lasi langpon thu nang. Non abangke puthot dothu lake bong-et ketheng, mane amek phunghet pen di, bong-et ketheng komatsi bong-et ketheng kaparo theng ma, amek selok jok amek phunghet pen di. Lasi labangso akhel langthu nang, bong-et komatsi ketheng thek ma. Lasi don atum, nanglitum neli channel ahin pen nanglitum thekponlonglo KKCA program Langmepi Amang LP School along pathu aklam along KKCA program Karbi Kurusar Chingrum Amei along kopisi khela dula kedo ma. Lasi nanglitum thekponlonglo angton pen lang kelang pen, lasi chorolo nanglitum aphan labangso video kelangpon, lasi share ik tha lapen comment, like pi ik tha lapen follow tha lapen subscribe tha kachinghon kenangsotlo. Lasi nanglitum ta vang-oi, Sunday aningve, 7 tarik aningve program do, Lunkan Malin do, lasi nanglitum ta ai hin hin ta vangnon, nangkun-iknon, lapen ke pini avideo abang ke la-an vanglo, lasi mo next avideo lo chetongthunang, lasi kardom, kadokave anta.